nae cu huiq-eu khoer, aqjox-aer nya maqsaq-aer cu huiq-eu maqngeur nga. Maqzanq-aer bidzaq bidawr daef-awr, maqzanq-aer sanqbof bijan jir-euq maqngeur nga. Aerkhawf nawmaf noeq-eu zaq heu smr ghaq heu aqbawr teu tiq ghaq-anr maqtsu nyani, de, maqcu naeq nya maqhaw naeq ni, aqjox-aer pyeuflar ngaq garkawv heu. Heu nar yawqghaq navluf-eu yawfjir laer maqaer khawf myaq tiqpav yatanq puq-eu yawfjir-euq garkawv-anr nae nga. Yawfjir-euq garkawv-anr nae. Khoermirnae aqdui ha zaq-anr aqjox-aer cu le laer danqbae ngae nae aqdui ha nae cu-eu lof-aer zaq jir aqdui ha-anr cu lar. Nawmaf sharnoeq-awq. Nawr, zaq teu smr ghaq-eu lafkhoer nae gaqdzaeq-eu maqgaqdzaeq-eu laer lawnmr maqbaw-a. Aqma aqda lafkhoer arlawr yaq tser baw-ar zaq gaq gaq taef-a. Maqmuiq-eu zaq puq nga laer maqgaq-eu zaq maqpuq-a. Khoermirnae gaq gaq-aer puqtaq-awr nae lavsav lavsav-aer cu huiq-eu nga. Nawmaf sharnoeq nawr zaq-euq nuima-anr bae nae aqjeq lavnar-iq aqjox-aer ghae le laer aqdui-aq sharnoeq khoflar-eu tsaq nga de. Aqdui-aq sharnoeq khoflar-eu tsaq nga. Zaq teu aqjeq mirnae maqhaw naeq nya la? Aqjeq mirnae aqdui-aq tsawrmawq mawq-aer ngae maqcu nya-eu la? Aqjeq mirnae aqdui-aq zaq naeq-aer miqha jawr-eu la laer aqdui-aq sharnoeq paq-aer ghae nga maq-awr de. Sharnoeq paq-aer ghae nga. Tiq dzeurlar ngae aqdui-aq, zaq teu-aq guiqlanq-anr maqsiq nya nga, ngaq-anr maqhaw naeq nya nga, ngar aqyawfmaf-anr cu huiq-eu khawf teu navshaq shaq-aer heudawq bof khar ya taef-a, nuima paer khar ya taef-a zaq-anr bae nae. Aerkhawf ni, ngar nawmaf-anr aernaeq mawf-eu tiqdawq nar aqjeq nga laer nar, zaqdeuq-aq, aqda aqma nuima cawvni maqdzanr-a maeq ter-aq, aqma aqda nae zaq nuima cawvni janr-awr nae, zaq khoer maqhaw dzeur coer ni, iqbax maqpyaeq coer ni, guiqlanq aqda aqma-anr yawzeu baw laer aertaq-eu dawq khoer, aqda aqma khawf zaq-anr yawzeu maqbaw nar, zaq khawf aqma aqda-anr yawzeu maqbaw nya. Arlawq de. Aernar teumirnae, yawzeu baw-eu laer aer-eu jeq heu aqgar nae jav nga nar tiqghaq tirghaq yawzeu baw. Ngar aqma ma zaq-anr khar aermawf-eu aer nya ma, ngar aqda ma zaq-anr khar daeqmawf-awr daeq nya ma laer maqngeur-a de. Tiqghaq tirghaq yawzeu baw lafkhoer nae yamaeq yatsov nga. Tov-aer maqngeur nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar nga laer nar, yawqha taef-aer zaq nae byaerdzae jawr nae yadzawr-eu keuvlar nga. Zaq nae byaerdzae jawr nae yadzawr-eu keuvle nga laer ngar aermawf mir-a de. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqbawr heughaq-anr sharnoeq-awq lawr. Zaq-eu smr ghaq aqyawf nae cu huiq-awr, zaq smr ghaq khoer aqyawf-anr maqcu-euq. Nawmaf sharnoeq-awq de. Taeq teulof-aer pyeuflar nga. Teulof-aer maqbi pyeuf mawf nya laer iqnan aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq heu, yawqha-euq zaq-anr bae nae yawzeu baw baw-aer gaqnaeq gaqnaeq-aer loq-eu jeq laeqhmq naeq-awr nae, aqdui ha-euq nae janrnaeq mrnaeq-eu teu zaq-euq uqduq irnuf lafkhoer noeqtaq, zaq-euq nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae, aqdui ha-anr mrkhof naeqlar ya de. Aernar teumirnae, zaq khoerghaq tov-aer byaerdzae-euq teu, dzeurlar ngae aqyawf yawnyir ngae aqma aqda nae bi byaerdzae-euq maqngeur nar, aqyawf siqnya lar-awr nae, aqyawf-euq gardzaq garkawv tiqkawv kawv nav puq-awr, aqyawf-anr bae maqcawba-euq, aqyawf nuima nar-ir ni janr-euq heudeuq jav nga. Aernar teumirnae aqduimaf aqma aqda teu, tsawrmawq mawq-ir ngae yashaq-eu deuq teu, tsawrmawq mawq-ir ngae yashaq-eu teu-aq, aqdui ha zaq-anr yawmuiq muiq-aer maqmaeq maqcu-euq mir-aer yashaq-eu taef-a de. Nawmaf sharnoeq hawsher, aqcawq nae haw-euq ghaq, aqbawr khoerghaq, zaq smr ghaq aqyawf tiq ghaq mawrdo taef-aer zaq khoer sanqbof bijawr jir-awr aqcawq meuq-eu irdov pyur pov-awr nae, aqyawfmaf miqzaq sheuq zaq jawrle-awr yawmuiq paq-aer daefmuiq jawrmuiq dzaqmuiq ngar de. Haeq heu navni nga aqcawq nae haw nar, aqbawr teughaq teunav laedzae-awr zaq teudeuq-anr bae sanqbof bijawr, zaq teudeuq-anr bae nae cu naeq-eu laer aqdui ha haw-eu tiqjeq hawr nae lafkhoer pyeuf-eu khoer tiqjeq laer maqdur ler-a de. Aqyawf-euq lafkhoer aqyawf pyeuf-eu maqsiq, aqdui ha mawrlar-eu tiqjeq laer lafkhoer pyeuf-eu tiqjeq laer jav. Aernar teumirnae tsawrhaqzaq-anr mawrlar-eu lafnyir-anr haw-awr nae zarkhaq maqdar nya. Mawrlar-eu lafnyir-anr haw-awr nae zarkhaq maqdar caev nya laer aer le. Mawrlar nar, aqdui ha zaq khoerdeuq-anr iqbax taqpaq ghae nga khoer aqyawf aqda tiq ghaq-anr jir maqcu naeq nya-eu. Arlawq de. Aerkhawf aqda khoerghaq nae mrtaq-eu jeq-anr aqdui ha-anr aqjox-aer mawrlar-eu nga laer lurlur laer aqdui ha jir ya cawtser nga. Aernar teumirnae haeq heugar aqbawr heu pyaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, zaq heu smr ghaq garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav nga.